piątek od rana zapowiada się słonecznie i pogodnie. Bezchmurne niebo w centralnej i zachodniej części kraju. Najwięcej chmur na niebie zobaczą mieszkańcy Lubelszczyzny, a także Podlasia, na termometrach od 7 do 12 stopni. W drugiej części dnia temperatura wzrośnie do 24 stopni na Pomorzu Zachodnim. Bezchmurne niebo utrzyma się na zachodnich krańcach Polski. W pozostałych regionach niewielkie zachmurzenie. Wiatr zawieje do nas z kierunków południowo-zachodnich. W porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 35 km na godzinę. Jakość powietrza w przeważającej części kraju na poziomie bardzo dobrym. Niewielkie zanieczyszczenia zanotujemy w Katowicach, we Wrocławiu, a także w Poznaniu.